Тӥляд ини уже дышетскод кадь ини эктыны пӧрме кадь ини, и собере валаськод, таӵе янгышъёсы, таӵе янгышъёсы шуыса. И со, конечно же, потэ шонертэм. Виолетта Анисимоваез таяз арняе «Эктом али» программаысь учкомы. Куномы Киров улосысь уйпал удмуртъёслэсь первой эктонзэс быдэстыны дышетскоз. Тау, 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 тау. Но таин гинэ Виолетталэн ӵектосэ пыриськемез ӧз йылпумъяськы. Та нуналъёсы со эшшо одӥг уж борды йӧтӥськиз. Шаерамы улӥсь калыкъёслэн эктонъёссылы но эшъяськемзылы сӥзем видеоролик лэсьтонэ пыриськиз. Возьматӥз удмурт калыклэсь чеберлыксэ, эктон манеръёссэ. Мон туж шумпотӥсько монэ татчы ӧтемзылы, пыриськемелы та проектэ. «Эктом али» мынам улонам сыӵе пыӵаз, нырысь ик съёмкаос вал, куке дышетӥзы эктыны, нош али туннэ тазьы ӵошен бичаськыса эктӥмы бере, таӵе бадӟым пӧртэм калыкъёсын пумиськон но ортчытӥмы. Мыным со туж сюлэмам ик йӧтэ. Таӵе пумиськонъёс мед ортчылозы. «Удмуртия» телерадиокомпанилэн но йӧскалык политикая министерстволэн малпанэз борды 10-лэсь трос пӧртэм калыкъёс итӥськизы на. Чеберлыко ужез телерадиокомпанимы Россилэн нуналэзлы 12-тӥ инвожолы сӥзьыса али дася. Азербайджанские танцы, они серьёзные, строгие. Нужно танцевать строго, движения делать точные, гордо. По характеру и ритму азербайджанские народные танцы делятся весьма плавные и оживлённые. Эктонъёслы сӥзем флешмоб бордысен кутскоз «Эктом али» ӵектослэн выль вамышез но. Матысь дыре проектлэн командаез шаерамы улӥсь пӧртэм калыкъёслэн лулчеберетэнызы но эктонъёсынызы тодматонлы сӥзем программаос дасяны кутскоз. Мон малпасько, туж тунсыко луысал эктыны мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс. Таджикъёслэсь-а со мед луоз или армянъёслэсь, чиганъёслэсь. Мыным юн тунсыко адӟыны, наськыны, кызьы мукет калык тэтчало, соин ик проект «Эктом али», мон сое юн яратыса наськисько интернетысь но, телеканалысьтыды но, соин ик со туж зэк бадӟым уж милям, особенно милям егитъёслы. Пӧртэм калыкъёслэн эктонъёсынызы мастер-классъёсын программаосты гужем дасялозы. Сӥзьыл соосты телеканалысь учкыны но проектэ пыриськисьёсын ӵош эктыны дышетскыны луоз. Анастасия Пушкина, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».